Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya zati baf báiyain ókkol? Onorá beggún bála asó buli acá gorí. Hás gorí e bídiyo gán refugee kemfor mazé mela maro. Zará niki añárár moloi alem ókkol asó, onorá e bídiyo gán saiyóre ekkán nizeré nize ibrot hásil goró na. Iín ódde alem ókkol, áfes ókkol, aziya nizor otónolla bóliyóre iín hondilla gorédde. Aziya ziín niki añára Arkanor zominottú Bangladecór refugee kemfor mazé refugee boinní, te aziya añára ki gorídde? 5000 thiañlla bóli, 4000 thiañlla bóli, aziya nizor gór eri di no farir, nizor bou fuain sári di no farir, aziya nizor Rohingya zati engoriyóre hótom ói zargói de. Aziya iínor babote añára Rohingya koumoré rasta gán oddá dahái di no faridde cúndor gorí. Kiyá, ossé añárattú yó zaa foribó de, étolla hókkor rasta gán dahái di no faridde. Onorá báfi